Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat rahmat Allah, maunah dan maghfirah Allah, sehingga nibak malam nyoe geutanyoe bandum nyang na di gampông nyang sangat mulia nyoe bisa bersilaturahmi antara geutanyoe dan saudara-saudara geutanyoe nyang laén. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe keunoe mendapati ridha Allah, mendapati maghfirah dari Allah, karena jak geutanyoe semata-mata sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi, judul acara geutanyoe malam nyoe adalah tabligh ataupun tausiah dalam rangka memperingati hari lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dengan berkat na acara maulidan, sehingga bertambahlah nilai kebajikan nyang na bak geutanyoe, mulai bunoe uroe hingga dengan saah nyoe geutanyoe mantong dalam kegiatan nyang nampak dari zahiriahnya lé geutanyoe beramal kebajikan, baik daripada kalangan aneuk muda panitia dan juga daripada ureuëng-ureuëng tuha kamoe, ureuëng chik kamoe nyang ka ikut serta untuk saling bahu-membahu, bantu-membantu bak tapeuna acara kali nyoe inoe di gampông geutanyoe, yaitu menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngon karena na tapeugét maulid, sehingga lahirlah silaturahmi. Hana wajar sagai lé ureuëng nyang dijak bi fatwa, nyang dijak peugah haba maulid ataupun menyambut maulid Nabi bid'ah, nyang ujong-ujong jih diarahkan ureuëng nyang memperingati maulid akan menjadi penghuni neraka. Karena gohlom pernah takalon leubeh-leubeh bak geutanyoe di Aceh memperingati maulidan Nabi, nyoe keuh nyoe acara jih. Na acara seulaweuet. Seulaweuet nyan peurintah Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sehingga lé geutanyoe ramé-ramé tailah daya kiban cara dalam gampông geutanyoe, dalam dusun geutanyoe, beulahé seulaweuet sigoe khusus untuk acara meuseulaweuet, untuk taamalkan paling tidak dalam setahun dengan cara lagée nyoe sigoe, untuk taamalkan peurintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Andai kata na ureuëng teumanyong, pat dali awak kah nyan? Ka kajak peugét maulid, ka peringati maulid, kajak hôi ureuëng, ka peugét meuseulaweuet. Soe yue nyan? Na bak masa Nabi? Meunyoe nyan jak tanyong, adak hana tajaweueb pih hana peue-peue. Andai kata hana tateu'oh jaweueb pih hana masalah. Sabab dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Pakon ka peuseulaweuet, pakon ka pakat meuseulaweuet, pakon ramé-ramé that ureuëng nyang meuseulaweuet. Allah Ta'ala nyang yue tapeugah. Meunyoe kah Islam bék kajak protes kamoe meuseulaweuet. Ka uroh buet droe keuh, ka uroh peukeurjaan droe keuh, karena hana ureuëng nyang beungéh untuk memperingati maulid keucuali Iblih ngon ureuëng nyang setuju deungon peundapat Iblih. Maka hana peureulée tajak peususah droe teuh, dan hana payah tajak meudawa pih. Karena laén-laén na peumahaman, na keuyakinan. Dan leubeh-leubeh lom, lé geutanyoe nyang tameuseulaweuet ramé-ramé, syiar nyoe sebagai bukti kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Allah neutantang geutanyoe, "Meunyoe gata beriman, wahai hamba, ci meuseulaweuet siat lôn keuneuk kalon, dubna na iman gata." Maken le tameuseulaweuet, berarti maken lagak iman geutanyoe kepada Allah. Dan 'oh watée na acara maulid, lé geutanyoe dari phon taduek rapat, tapeugét rapat, tacok keusimpulan takhanduri maulid. Artinya, bak khanduri Maulid na acara berbagi makanan, bersedekah, tainfak kepada fakir miskin. Ngat bék roh tanyoe dalam kawan ureuëng nyang geuancam lé Allah Taala pengkhianat dalam Islam. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Alangkah sangat jahat ureuëng nyang geupeuleumah droe geuh Islam, tapi dari dalam Islam gobnyan berkhianat. Para peunipu, peucundang, pengkhianat dalam Islam. Soe nyang tukang khianati Islam dari dalam, sehingga Islam nyoe tieb uroe digoyangkan oleh kekuatan-kekuatan jahat. Padahai beuet na, dumpeue na, tapi lé geutanyoe hana nyaman bak taamalkan Islam dan bahkan Islam uroe nyoe dilecehkan, dihinakan. Tidak ada kekuatan seolah-olah bak geutanyoe ureuëng Islam. Pakon ék sampai jeuet keu lagée nyan? Karena geutanyoe han tatem peutimang, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, aneuëk yatim nyang na sajan geutanyoe nyan titipan Allah. Watée tapeugét Maulid lagée nyoe, na acara santunan ala kadar. Paleng tidak, malam nyoe geutanyoe hana roh dalam pengkhianat. Ka jeuet ilée dang-dang ék tatamah laén. Adak jeuet lheueh tapeubuet santunan malam nyoe, malam nyoe ju keudeh mandum meuninggai teuh. Sabab singoh beungoh tanyoe ka brôk akai teuh lom. Meunan kira-kira. Óh lheueh nyan, "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Ureuëng nyang brôk that akai dalam Islam. Adak taseumbahyang uroe malam, tajak umrah siminggu sigoe. Lé geutanyoe tabeuet Al-Qur'an. Hana minét nyang hana tabaca Al-Qur'an. Tapi meunyoe aneuëk yatim, ureuëng gasien sajan geutanyoe deuk-deuk droe geuh. Geutanyoe droe teuh aman, keuluwarga tanyoe aman. Sedangkan ureuëng nyan, ureuëng nyang na udeb di bawah garis kemiskinan, nyan ureuëng nyan titipan Allah. Hana ureuëng lam donya nyoe, Teungku, nyang geujak lakée bak Allah gobnyan beujeuet keu ureuëng gasien. Keucuali nyang na lakée doa beugasien droe dalam donya, tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi neumeudoa, "Allahumma ja'alna min masakin, wa ahyina ma'al masakin, wahsyurna ma'al masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam dunia nyoe dalam keuadaan gasien. Pakon Nabi neumeudoa lagée nyan? Rayeuk that fitnah harta nyang na bak manusia meunyoe han ék tajaga. Man Nabi han ék neujaga, Nabi ék neujaga. Teutapi nyan syiar sunnah keupada geutanyoe, bék bulu keupada harta dunia. Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam kawan ureuëng gasien." Kareuna meunyoe tameuudeb sabe-sabe gasien nyang na iéleumé sajan teuh, nyang na iéleumé agama, geutanyoe bisa berbagi gaséh sayang, beda deungon keuadaan uroe nyoe. Óh lheueh nyan lom Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubangkét lôn singoh uroe kiamat beusapat deungon ureuëng gasien." Watée tanyoe tapeugét Maulid lagée nyoe, "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Siapa yang mengkhianati agama Allah? Soe nyang brôk that akai dalam Islam, sehingga Islam direndahkan oleh mereka yang tak senang kepada Islam, adalah orang yang tak mau berbagi makanan dengan kaum fakir miskin. Watée Maulid lagée nyoe, adak jeuet tapeugét Maulid bék sithon sigoe. Tieb uroe tanyoe beuna tapeugét Maulid, kareuna bak acara Maulidan geutanyoe melahirkan kembali apa saja yang telah terlahirkan sebagai sunnatullah, sebagai sunnah Nabi Muhammad. Teuh sunnah Nabi berbagi makanan dengan sesama ureuëng Islam. Ngon sabab Maulid, tapeugét Maulid, taneuk peubangkét keulai nyang pernah neubangkét deungon sabab lahé Nabi Muhammad. Maka meunyoe hana lé acara Maulid, hana lé peugét acara Maulid, pajan lé geutanyoe tameuripée-ripée péng, tameubagi-bagi makanan, taberbagi-bagi khanduri deungon sesama fakir miskin? Watée na Maulid kheueh, aneuëk yatim ureuëng gasien sama meurumpok makanan, nyang makanan nyan biasa geupajoh lé ureuëng nyang na beulanja. Peue tujuan tapeugét Maulid? Untuk tateubiet daripada fitnah agama nyang geukira tanyoe tukang khianat dalam Islam. Maka ngon na Maulid lagée nyoe, lé geutanyoe taamalkan. Nyang tanyong lé ureuëng, keupeue kajak peugét Maulid? Soe yue nyan? Allah Taala yue. Pajan geuyue lé Allah Taala? "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Kamoe nyoe ureuëng gasien. Hana mungken kamoe jak bi makanan sidroe kamoe kareuna kamoe hana péng. Maka kamoe meuripée-ripée péng. Kamoe meuripée-ripée beulanja. Kamoe tagun makanan seucara seureuntak. Óh watée ka masak, kamoe jok keupada fakir miskin. Nyan jawaban-jawaban ata logika-logika mantong. Maka ngon sabab na Maulid, na lah lé geutanyoe berbagi makanan deungon seusama ureuëng gasien nyang na dalam gampông. Peureulée Maulid nyoe. Dan óh watée na Maulid, na peungajian, na acara silaturahmi antar sesama Islam, na ureuëng baca Al-Qur'an, nyan inan nilai nyang teutanam daripada memperingati Maulid Nabi. Barô tapura-pura peugét Maulid, toh tapura-pura. Lam sithon sigoe na Maulid, tieb thon lagée nyoe seumarak. Meunyoe ék tapeubuet sibuleuen sigoe, maka Allah akan neutamah-tamah rahmat dan keampunan, ridha Allah, syafaat Nabi, teuntée saja na jatah bak geutanyoe. Maka, dalam minét nyang singkat nyoe, meunyoe jeuet lôn peusan seuala kadar, kareuna watée geutanyoe singkat dan beutôi-beutôi singkat, idroeneuh han sép watée, ilôn pih han sép watée mak. Leubeh-leubeh bak lôn jak bunoe ka teulat, dari kamoe teulat. Nyang dalam reuncana ka han trok lôn Maghrib keunoe, lheueh-lheueh Maghrib beutrok. Tapi kiban tapeugét, na hal-hal nyang dapat hana jipeutrok geutanyoe, na halangan dan rintangan lah. Meu'ah beurayeuk di ateueh keuhodoran nyang na bak lôn tuan dan rombongan ulôn tuan, sehingga dapat membawai beban kadang kepada panitia nyang ka neutanyong-tanyong bunoe dari sigohlom beurangkat, 'et na ka trok, 'et na ka trok. Meunyoe teukeudi droeneuh bunoe hana aman, ngon gara-gara hana trok kamoe keunoe u teumpat, nyoe meu'ah beurayeuk syedara meutuwah, bak jalan ka neukalon keudroeneuh, hana tatu'oh jak karena sempitnya jalur lalu lintas. Nyoe alhamdulillah ka trok, tacok keuseumpatan nyang singkat nyoe, tabeurbicara ala kadar, paling tidak ilôn reuncana, 'et ka trok keunoe, ka lheueh meureumpok deungon ureuëng droeneuh. Andai kata pih han ék kadang taduek tapeugah haba, karena macam kondisi badan nyang lôn rasa, nyoe lôn tuan lakée idin, teukeudi ka trok bak watée lakée idin, nyan ka lôn sengaja-sengaja. Teutapi mak meutuwah, adoe-adoe adék-adék para panitia, kon lôn jak koh-koh watée ureuëng droeneuh. Kadang-kadang bak jeuem poh 11, adakala han trok poh 11 kadang. Nyoe lôn lakée meu'ah, lôn lakée idin. Bék beungéh-beungéh neuh. Kon hana lôn boh yum acara droeneuh, teutapi keuadaan lôn uroe nyoe nyang hana memungkinkan. Semoga dapat dimaklumi. Nah, sigoe treuk nyang peureulée tagaris bawahi, memperingati Maulid Nabi adalah sunnatul hasanah, sunnah hasanah nyang na bagi geutanyoe umat Muhammad sebagai bukti geutanyoe mantong taingat di ateueh keuhadiran Nabi Muhammad. Ureuëng nyang peuingat Maulid Nabi berarti geuakui Nabi Muhammad nyan Rasul Allah. Ngon sabab trok Rasulullah lahé seumbahyang lima watée. Ngon sabab trok Rasulullah na aturan dalam dunia nyoe antar sesama umat manusia. Ngon lahé Rasulullah, lahé maslahah, aturan agama, aturan Allah antar sesama geutanyoe umat nyang na dalam dunia nyoe. Ngon sabab lahé Rasulullah, lahé sunnah, sayang kepada aneuk yatim, memberi perhatian kepada fakir miskin. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan seumbahyang limong watée, dan lain sebagainya. Meunyoe malam nyoe tanyoe tapeuingat Maulid, berarti tanyoe taakui di antara ureuëng nyang akui lahé Nabi Muhammad, gobnyan han geujeuet keubah seumbahyang lima watée. Tanyoe malam nyoe tapeugét Maulid, seumbahyang na meutan, nyan hai syedara meutuwah, droeneuh salah rayeuk, peungkhianat droeneuh. Keupeue neuakui lahé Nabi Muhammad, meunyoe seumbahyang hana tem peubuet? Droeneuh neuakui lahé Nabi Muhammad, neujak beuet hana tem, neumeudawa sabe keudroe-droe, bahkan neumeuputoh-putoh syedara, hana geupeurunoe lé Rasulullah lagée nyan. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, na keujadian bak masa jahiliyah, saling caci, saling maki, saling membenci antar sesama. Tapi lheueh lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lheueh lahé Nabi, hana lé dawa-dawi antar sesama manusia. Masalah lé geutanyoe, laén cara tamudeb, na hak maséng-maséng, nyang bék tameupaké, nyang bék tameudawa. Makanya, sangat penting untuk mengamalkan peue atra mantong nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Cara taamalkan ngat tateupeue, maka lé geutanyoe peureulée tajak beuet uroe ngon malam, supaya ngat trang agama Allah, wasiet Nabi, peujuangan Nabi keupada geutanyoe banmandum. Nyang ulôn tuan muliakan, nyang ulôn tuan hormati, gurée ulôn tuan. Nyang peurtama, nyang na inoe ikeue lôn, teutapi meunyoe inoe ikeue reukoh nyoe hana lôn tuan peugah, hai lôn bileueng. Jai that gurée lôn nyang bimbing lôn jameun. Watée lôn di Mudi, bahkan watée lôn di Kuta Krueng sampai trok lôn Mudi, meunyoe deungon ureuëng Keucamatan Dewantara ataupun ngon ureuëng Keureukôh, le ureuëng nyang tem peurhatikan di ateueh masa nyan watée lôn mantong manyak-manyak lôn di Mudi, teumasok salah sidroe gurée ulôn tuan, ureuëng syik ulôn tuan, Teungku Azhari. Meunyoe kamoe kheun di dayah Gurée Keureukôh. Ramé. Nyang gurée lôn langsong, meunyoe inoe di Keureukôh, teumasok Teungku Muhammad Isa, ataupun kamoe kheun Bah Isa Keureukôh. Nyang ilôn gurée, artinya watée hana gurée bak glah lôn, kamoe gabong bak glah gobnyan. Watée nyan, óh lheueh nyan na Ayah Hadi, dan na gurée-gurée ulôn tuan nyang laén nyang memang na inoe di Keureukôh. Seumoga peujuangan ureuëng nyan jameun geutem jaga-jaga lôn, geutem jeungeuek-jeungeuek, geutem deuet-deuet, geutem peugah-peugah. Seumoga Allah Taala akan geupeubeureukat umu ureuëng nyan dunia dan akhirat. Nyang ulôn tuan hormati, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Imum Syik, Teungku Imum Mukim nyang na di gampông nyoe. Nyang ulôn tuan hormati, bandum para panitia, para pemuda nyang ka neumeuseutia deungon peujuangan agama nibak malam nyoe. Ureuëng droen ka neudong sebagai panitia inti untuk menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar kepada pribadi geutanyoe dan kepada ahli keluarga tanyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada keluarga aneuk yatim piatu nyang ka neubri keluarga droe nasihat kepada kamoe. Kehadiran aneuk-aneuk yatim keunoe bak teumpat nyoe, semoga akan terampuni dosa-dosa geutanyoe bandum. Dan terima kasih kepada mak-mak aneuk yatim nyang ka neupeuizin aneuk droe nasihat untuk kamoe pinjam intan berlian dan permata droeneuh, sehingga dengan kehadiran aneuk droen, keluarga droeneuh, membawa rahmat kepada kamoe. Nyang paling mulia malam nyoe lam kawan nyoe mak adalah aneuk yatim dan fakir miskin nyang rajin dalam beribadah, nyang sanggup bersabar di ateueh putra mantong nyang ka lheueh geuteukeudi lé Allah. Tiada nyang leubeh baik bak malam nyoe. Teumasok lôn, lôn kon ureuëng göt that, bahkan meugöt that. Lôn pribadi droe lôn akui tiep malam, saya tidak tertipu dengan keadaan pribadi lôn. Saya pun dosa. Nyang keujeuet lôn jak-jak uroe-uroe malam. Lôn wét-wét, lôn tamong rata sagoe, rata jurông. Lôn jak meurumpok ngon aneuk yatim, kareuna Nabi na neupeugah, "Meunyoe gata le salah, le dosa, maka jak meurumpok deungon aneuk lôn." Artinya, jak meurumpok deungon hamba Allah. Usap kepala mereka, berikan senyuman kepada mereka. Insya Allah, sebanyak rambut yang ada di kepala mereka, watée meurumpok ngon aneuk yatim geuyue geuthok ulée, geuyue bi kasih sayang perhatian, Allah akan neupeuampon dosa ureuëng nyang tem mat-mat gusok-gusok ulée aneuk yatim. Lôn mak, ayah meutuwah, teungku-teungku banmandum, lôn akui, terlalu banyak salah yang saya lakukan kepada Allah. Le that aturan-aturan Allah nyang hai lôn peubuet. Nyang keujeuet hana lôn peugah-peugah. Ada hék, jra kadang. Terkadang-kadang maréh perasaan geuteubiet darah watée tamat miet. Tetapi tiada masalah menurut pribadi lôn. Nyang penting Allah Taala nyang ka tapeubuet nyoe lé geutanyoe mandum bacut-bacut saboh beujeuet keu nilai keuampunan geutanyoe di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Sekali lagi, terima kasih kepada mandum panitia para pemuda nyang ka neubantu lôn malam nyoe. Hana peureulée ureuëng droeneuh neujak lakée terima kasih bak lôn lagée bunoe kon. Nyang beurhak beuterima kasih malam nyoe bak ureuëng droeneuh adalah pribadi lôn. Teukeudi meunyoe lôn jak keudroe, lôn keuneuk jak meurumpok ngon aneuëk yatim inoe di Lancang Barat nyoe, hana lôn tupat rumoh, hana lôn turi ureuëng, teutapi deungon bantuan ureuëng droeneuh, deungon keukompakan ureuëng droeneuh, ék neupeuteubiet awak nyoe keunoe, sayalah nyang beurhak beuterima kasih keupada ureuëng droeneuh. Nyang ingin lôn keuneuk sampaikan di hadapan ureuëng droeneuh, nyang bahwa saya ini adalah umat Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, lôn umat droeneuh. Ya Allah, lôn hamba droeneuh. Wahai malaikat, neucatat ya, lôn nyoe kon manusia yang berkhianat kepada agama Allah. Artinya, saya akan berusaha sekuat tenaga untuk tidak menjadi pengkhianat dalam Islam. Neumeudoa keu lôn, mak. Ayah-ayah meutuwah, gurée-gurée bandum, lôn meudoa keu droeneuh, droeneuh meudoa keu lôn. Ilôn nyang lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, neumeudoa keu lôn siat beugét akai. Nyoe bék neukhém, nyoe. Bék neumeudoa keu lôn kaya, bék neumeudoa keu lôn nyang seulaén daripada nyang lôn lakée. Hana that jak peureulée seuhat that. Keupeue seuhat that lam donya nyoe meunyo akai geutanyoe brôk, gadoh tamaksiet keupada Allah? Keupeue kaya raya meunyo lé geutanyoe gasien deungon akhlak dan peurilaku nyang hana geugalak dalam agama? Leubeh gét gasien papa, hana kaya sakét makét, asai lé geutanyoe teuingat nyang bahwa tanyoe nyoe hamba Allah. Watée neumeudoa, meudoa keu droeneuh. Meunyo na teuingat keu lôn neumeudoa beu, neubi, "Ya Allah, Abiya Jeunieb nyan beugét akai geuh, beugét akhlak geuh." Ét nan sagai nyan meulebihi daripada cukup, nyang laén hana payah ilôn. Maka sekali lagi, terima kasih kepada mandum gurée-gurée, mak dan ayah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, para tamu undangan nyang ka trok keunoe malam nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe mendapati ridha Allah dan mendapati syafaat Nabi Muhammad singoh bak uroe kiamat. Lôn bi thée bacut, abang-abang nyang bak binéh jalan, bék toe that ngon jalan itam, bék neugilhée garéh putéh rot likot droeneuh. Karena na lôn kalon malam jih, ka lheueh tapeugah tiga dua hana neupatéh. Na moto hana imat rhem. Bak geulak, bék teujadi hal nyang tidak diinginkan. Hana imat rhem. Panik bak geumat sitiur. Saboh banja imé ureuëng. Jadi bék, memang meunyo keuheundak Allah Taala tanyoe hana pat tatulak, teutapi nyang leubeh aman bék bak binéh jalan that. Teukeudi meunyo na neucok teumpat, jeuet neucok teumpat blah-blah nyoe, adak hana ikeue, hana peue-peue. Ureuëng jak bak jalan, teutap nyan hana salah gob, salah tanyoe. Roh tapakék jalan umum. Lôn peuingat ka lheueh, dumpeue ka lheueh, ureuëng nyoe ka lheueh neupeuingat, ilôn pih ka lheueh lôn peugah, tameudoa bak Allah, nyang bék neujak kheun lam até hana peue-peue, takot peue-peue treuk. Nyang dong bak binéh jalan rot deh dan nyang dong rot noe, moto bak jalan le lalu lalang, bak dipeusiblah, peusiblah, bék masalah. Le that keujadian nyan moto nyan hana imat rhem mandum. Lé ureuëng nyang mé moto hana jaga geuh mandum. Lagée geutanyoe jak-jak bak jalan teuh. Seumoga paham, seumoga neumeungeurti. Bék sampai irhem bak rueng nyoe. Nyan nyang bék. Seumoga hati-hati dan na peurhatian. Oleh nyan, nyan céléng amal nyang geuhue nyan, lôn nyang yue. Panitia meunyo teungoh neuhue, meunyo mantong dit bék ilée neujak mé céléng keunoe bak lôn. Meunyo hana le bék neupiôh-piôh neuhue teubi-teubi. Nyoe, hana dawai. Keupeue neupéng nyan, Abiya? Kon keu aneuk yatim lôn mak, hana payah. Gohlom lôn hue céléng keu aneuk yatim Hidayah. Neumeudoa, tameudoa ramé-ramé, bék payah tahue céléng. Hana peue-peue. Teutapi céléng nyang lôn hue malam nyoe, droeneuh mé keurugoe, Neuteupeue, lôn na neujok amanah lé ayah di Jeunieb, dan deungon izin daripada gurée-gurée, na geurakan BMU WPU Peduli Umat. Artinya, nyang tatangani uroe nyoe ilée mula-mula tajak peugét rumoh aneuëk yatim, rumoh ureuëng gasien nyang memang gohlom na teumpat tinggal. Bahkan di Keureukoh nyoe ka lheueh tacici peugét dan na saboh dua boh nyang ka tapeugét inoe di Keureukoh di Dewan Tara dan na peungurus inoe di Keureukoh. Jadi céléng malam nyoe, dub nyang meureumpok, neujok bak lôn ngon treuk, nyan céléng nyan lôn jok keupada bendahara BMU akan geuarahkan péng seudeukah droeneuh keupada rumoh umat Nabi Muhammad nyang gohlom na teumpat hana layak jeuet keu rumoh, yaitu di Aceh Tamieng. Nyoe nyang ka tatangani, ka takheun eu, ka tabi instruksi untuk pembangunan rumoh umat Nabi Muhammad nyang udeb gasien yatim lam rumoh adalah daerah Tamieng. Nyang teungoh tapeugét lam buleuen nyoe, Takengon, Calang, di Matang, di Peureulak, di Bayu, dan na saboh treuk, yaitu daerah Banda Aceh. Nyoe rumoh nyang 93. Lôn bui 93 rhot keudeh u Tamieng. Bék neujok le-le. Meunyoe dubnoe ramé tanyoe, 10 ribée sapo mantong neubi, bék neupeukriet droeneuh. Singoh geubi bala lé Allah Taala tameuseudeukah hai tueng lé ureuëng. Na péng mantong cupo sajan. Bék sulet. Na péng mantong sajan. Jak cok lom. Tanyoe nyang ka geujok 2 ribée, 1 ribée, hana sie. Nyang jok-jok 3 ribée pulang meuthot. Lôn tugaih ka kuat peusapat-peusapat 3 ribée droeneuh hana lagut. Nyoe, hai peue-peue tapeugah maulid man sabe-sabe meunyoe kriet lagée-lagée thot. Seulama na jak beuet, jak beuet, na hadih jeuet peukriet droe? Hana, meunyoe hana berarti riwang lom, beugadôh kriet. Ha, paleng kureueng malam nyoe beuna péng lah 5 juta bék rugoe tajak. Ha, mam pat tacok abéh 5 juta. Hai bak ureuëng nyoe neulakée bacut-bacut teupoh. Mam meunyoe han sép 5 juta beuki, tamah keuchik. Ha. Na tuha peuet, tuha lapan, cikoh gaji peurangkat sibuleuen sapoh. Ha, uroe nyoe gasien gob, singoh gasien tanyoe. Kon keu lôn ku, dan kon keu dayah lôn, hana peureunah lôn ho céléng lôn. Adak pih hana kaya lôn, adak pih dayah lôn dayah aneuk yatim. Tapi hana peureunah lom lôn jak ho seudeukah bak acara lagée nyoe, gohlom. Neumeudoa bék payah tahu, dan bék roh tanyoe ureuëng ho céléng ngon gara-gara na lôn teurimong awak nyoe sidroe dua. Tapi céléng malam nyoe keu ureuëng umat Nabi Muhammad, meunyoe lôn jak u rumoh droe, kulakée péng bak droe meu-10 ribée, neubi that. Lôn beudôh lôn jak keunoe u Lancang Barat nyoe. Lôn piôh bak rumoh droe. Neubi macut péng meu-10 ribée keuneuk woe u Jeunieb. Sang hana peurhot su lôn. Man hana kurumpok jak watée laén, nyoe malam nyoe ka trok kujak. Kulakée péng 10 ribée, man ék weueh na. 10 ribée kulakée péng, ék weueh na. Meunyoe han jak cok dia. Na péng 10 ribée sapo nyan. Tapi meunyoe na péng hana bi, kumeudoa malam nyoe bak Allah Taala bupapa tujoh boh keuturonan. Jeuet. Meunyoe hana nyoe hana kra anak jok. Neuhôi panitia. Nyak empat na péng bak lôn 10 ribée treuk bék papa ku. Keupeue teuma udeb ureuëng kriet lam donya nyoe, sumak jalan-jalan mumpua cap that. Meukaleueng-kaleueng, meukaleueng-kaleueng, hana meudaeu pih. Ha, hana faedah udeb tanyoe lam donya nyoe. Manusia yang paling baik adalah manusia yang ada faedah kepada orang lain. Paling tidak, han sanggob tabantu breueh saboh sak, mampulah geutanyoe tabantu lapang meu-15 neuk untuk geupeugét rumoh teumpat geuéh ureuëng nyan, leubeh-leubeh teungoh ujeuen lagée nyoe. Nyoe mak, lôn malam nyoe seumangat lôn adak kureueng seuhat lôn. Lôn kalon aneuk muda droe. Ha, nyoe lôn buka rahsia bacut. Watée awak nyoe ramé-ramé beudôh ijak u Jeunieb, treb untuk peugét program beulagée nyoe santunan. Awak nyoe keu santunan ka pakat. Ubé ukuran ureuëng lam duson nyoe. Peugah kamoe biya gampông luwah, na duson na padum-padum boh. Teutapi tieb-tieb duson na geusanton aneuk yatim kareuna na mulod rata duson. Di kamoe pih lagée haba nyan, lôn peugah ilôn. Meunyoe neusanton aneuk yatim duson droeneuh tok, lôn tanyong, padum droe aneuk yatim lam duson ureuëng droeneuh? Meunyoe hana salah lôn deungoe geujaweueb lé lapan droe, aléh 10 droe, daerah nyan lah. Nyang lam duson nyoe, lôn peugah, meunyoe neusanton aneuk yatim duson droeneuh tok, lôn hana kujak. Ka geumeungieng-ngieng. Kiban cara ma biya, padum droe mandum aneuk yatim nyang na i Lancang Barat nyan jipeugah that malam nyoe. Ramé geuh bacut biya. Na meu-60 droe kadang. Leubeh kureueng. Yatim piatu nyang na i gampông kamoe. Meunoe mantong. Ureuëng droen santon duson droen. Duson laén lôn santon. Sabab ureuëng gampông nyan ka abéh papa mandum. Kumé péng jinieng. Neutelepon lôn malam santonan padum droe hana sép seudeukah, neupeugah bak lôn. Ngat tamita péng. Malam nyan kontan-kontan lôn peugah, watée geujak keudeh u Jeunieb. Keubeutulan paih neujak na lôn i dayah. Dudoe geukheun, doa bak droe Nabi ya, kamoe cuba. Insya Allah lôn peugah, aneuk yatim nyoe na jatah droe. Lôn akan lôn peugét pengumuman seucara rahsia, seucara pribadi-pribadi. Lôn peugah haba ngon ureuëng nyang na di daerah ureuëng droeneuh. Artinya nyang na di Keureuku. Lôn peumeugah bacut nyang bahwa ureuëng droeneuh na neusanton aneuk yatim di gampông. Lôn yue tulông ubé-bé mampu geujok apabila peureulée. Tapeugét pengumuman seucara tertulis untuk saling bantu-membantu bak tabantu aneuk yatim piatu nyang na dalam gampông. Geukheun lé ureuëng nyan gét, Abi ya, kamoe usaha. Insya Allah Taala, tajicoba untuk kali nyoe. Lôn hana teubayang lôn mak, meunoe keujadian. Nyoe inoe hayeue. Nyang lôn yue jok bak awak nyoe, ka jok breueh keu aneuk yatim sidroe meunkilo mantong. Jok péng ubé na mudah, jok breueh meulimong kilo, kon le ngon dit. Jangan melihat apa yang diberi, tetapi lihatlah rasa peduli. Dan nyoe ka tamulai. Rupanya malam nyoe iteubiet breueh, sidroe aneuk yatim meureumpok breueh saboh sak. Deungon ukuran, meunyoe teukeudi tabeulanja leubeh kureueng 150 ribée, kon péng malam nyoe peureulée. Peurhatian tanyoe keupada awak nyoe. Meunyoe ka tatem aneuk yatim nyoe na jatah droe, bék lé neutiek-tiek beuh. Meunyoe neupeugah lé ureuëng droeneuh, hék bak neupeubuet, ilôn mak hana kupeugah sapat. Kon sibuleuen sigoe nyang teungoh lôn peubuet, nyang ka jeuet lé meudoa beugét akai lôn. Meunyoe brok akai lôn, aneuk miet nyoe dayah kujak woe indreuk. Watée lé jak woe, deuk-deuk troe ilôn. Ilôn sidroe lôn, lôn tanggong jaweueb. Peue atra nyang na mudah lôn jok, soe nyang titép lôn bagi. Ilôn 250 tieb uroe. 250 sajan lôn, nyang yatim, mutui, yatim piatu. Na aneuk miet kon yatim, kon piatu, tapi teutangieng hi leubeh bak yatim piatu. Nyan nyang ramé dayah. Meunyoe tapeugét filem leubeh ureuëng. Ureuëng nyoe ka lheueh geujak geukalon-kalon. Macam modern na i dayah. Nyan aneuk manyak nyan meunyoe hana tapeutimang, sama singoh aneuk yatim nyang na inoe i gampông. Uroe nyoe hana tem tulông awaknyan, awaknyan akan menjadi pengkhianat singoh bak watée ka rayeuk. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Ilôn tieb uroe keu awaknyan payah lôn mita biaya paleng kureueng lam siuroe beuna péng 3 juta. Nyan keu jajan di ngon keu bak dapu untuk makan. Man ék ka 6 thon, alhamdulillah, hana keu masalah sapeue lôn kalon. Nyoe malam nyoe nyang lôn keuneuk berbagi cerita deungon aneuk muda inoe. Hai adoe meutuwah nyang muda-muda, nyoe ka tamulai. Tajok breueh saboh sak, padum uroe teuma breueh nyan itheun. Ék itheun keu buleuen puasa. An. Nyoe ka tamulai, paleng kureueng uroe mak meugang puasa nyoe hana treb lé. Nyoe Jumadil Awal, Jumadil Akhé, Rajab, Syakban. Lhée buleuen treuk, neupuroh lôn sidroe keu panitia droen. Ilôn ubé na mudah, ubé mampu. Meunyo jadeh neupeulaku dan hanjeuet han jadeh. Mak meugang nyoe aneuk yatim Lancang Barat nyoe beuna keu sie, sidroe aneuk yatim sikilo. Pat tacok péng, dari malam nyoe tameuripée-ripée balek. Breueh beuna meu-10 kilo sapo, sie beuna sikilo sapo, óh lheueh nyan tajok péng meulipot meu-50 ribée bak mak, ngat jeuet geubloe minyeuk makan. Seudeh that. Tanyoe meunyoe teukeudi tatamong lam gampông tajak ngieng aneuk yatim dalam rumoh, bék kalon di luwa, kalon u dalam. Bagaimana cara malaikat mereka memandang di saat awaknyan na keinginan macam-macam. Awaknyan han itôh peugah deungon bahasa, karena gohlom kaya deungon bahasa. Tetapi dia manusia, punya perasaan. Dia ingin mengungkapkan, tapi tak tahu bagaimana mengatur kalimat menjadi kalam supaya orang lain paham. Tetapi mereka berbicara dengan pandangan, air mata mereka surut, bukan sorot mata mereka di saat punya kemauan. Mereka hanya memandang dengan terus berharap siapa manusia yang mau memberi belas kasihan. Mak itika hana mampu. Mak aneuk yatim langsung fakir, langsung miskin. Begitu meuninggai ayah jih, nyan ureueng inong nyan langsung jeuet keu fakir, langsung jeuet keu ureueng miskin. Geukira ureueng gasien, adak gobnyan na bainah, na pusaka geukeubah lé keuluwarga droe geuh, lé ureueng inong mak aneuk yatim nyan. Teutapi, meunyoe tanyoe na hadir dalam keuhidupan ureueng nyoe, insya Allah aneuk nyoe akan seulamat. Meunyoe ék neupeubuet sibuleuen sigoe, mudah. Nyoe dubnoe ramé ureueng droe nyang na di Lancang Raya, nyang na di Lancang Barat nyoe. Droeneuh na neujak beuet, na neujak beuet mingguan nyoe. Ureueng inong na beuet, ureueng agam na beuet. Ci meuripée-ripée péng that teungku. Bék peugét mulod gob, peugét mulod geutanyoe. Peugah haba cinta keu Rasulullah, mahabbah keupada Nabi uroe ngon malam. Bahkan Nabi neupeugah, "Qul in kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni yuhibbukumullah." Wahai manusia yang beriman, kalau kamu benar-benar beriman kepadaku, maka cintailah Allah. Kalau kalian mencintai Allah, meunyoe awak droe ka cinta lôn, "Qul in kuntum tuhibbunallah," meunyoe gata tacinta Allah, "fattabi'uni," neupeugah lé Allah, "ikot lôn, hai syedara meutuwah, hai umat, bék kabantah lôn." Artinya, "Fattabi'uni," ikuti daku. Peue treuk makna ikuti daku? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tanamkan dalam jiwa geutanyoe rasa mahabbah tanyoe untuk terus bisa mengikuti jejak peue treuk nyang ka lheueh neunampakkan lé Rasulullah. Muhammad adalah tauladan bagi geutanyoe. Nabi neupeugah, "Meunyoe gata taikot lôn, ka teuntée Allah Taala geusayang keupada gata," artinya Allah Taala akan geupeumudah urusan geutanyoe dalam beribadah dan tapeujiôh droe bak buet maksiat. Wahai para pemuda nyang na di Lancang Barat, wahai ketua pemuda, seumangatlah dalam membina adék-adék nyoe. Katulông siat adoe meutuwah, bék na peungkhianat lé ukeue dalam Islam nyoe. Beuban lôn, ilôn nyang kupeugah masalah nyoe beuban. Karena setiap hari saya menonton, uroe malam kukalon awaknyan nyang ka trok-trok sajan lôn, macam tingkah nyang na i dayah. Artinya, tabi bu na han ipajoh eungkôt. Na nyang ipajoh eungkôt, tapi malée teuntang bak ipajoh. Na aneuk miet eungkôt ipajoh, tapi ladôm ikubah. Rupa-rupanya awaknyan disimpan eungkôt, boh peue ikubah eungkôt nyang ka meulawok ngon bu. Hana teubayang jih eungkôt nyan akan basi, teutapi nyang na dalam até jih, pajan-pajan geujak mak jih u dayah, geumé adék, eungkôt nyan ineuk jok keu adoe. Nyoe karab tieb-tieb uroe keujadian ikeue lôn mak. Kon kujak mé haba bangai bak droeneuh. Tapi begitulah kehidupan mereka. Jih na gaséh sayang, tapi hana itông peugah gaséh sayang nyan. Makanya ici kubah, eungkôt boh peue ikubah eungkôt basi. Eungkôt nyang ka lheueh meulawok ngon bu teuntée saja eungkôt nyan basi. Tetapi dia ingin memberi. Alhamdulillah, ya ineuk peugah, jih seulama trok u dayah na ipajoh eungkôt. Adoe rumoh gohlom teuntée na eungkôt. Nyoe bék na lé keuhidupan meunan-meunan, leubeh-leubeh inoe i gampông tanyoe. Lôn tieb malam lôn jak-jak, hana kupeugah peue laén, cit nyoe kupeugah. Kon hana kuteupeue peugah peue laén. Jameun-jameun kon hana lôn peugah. Rupanya ilôn pih tan muphom deungon keuhidupan nyang seubeunarnya. Walaupun pribadi lôn yatim, walaupun pribadi lôn manyak-manyak lôn jeuet keu aneuk yatim, adoe-adoe lôn dalam keuadaan yatim, Leubeh-leubeh uroe mameuga. Nyoe ka toe that ngon mameuga nyoe. Dua lhèe buleuen treuk, meutrok tan lé. Meunyoe ka mameuga, ma aneuk yatim geuteubiet u keudè, geujak mita eungkôt sie, jeuem-jeuem poh 3 cot uroe geujak, geujak ngieng sie nyang tinggai. Sie nyang ka kreueh, nyang na péng sajan geukadang 70 ribèe. Yum eungkôt sie hai mak meutuwah, 180 sikilo, 150 sikilo. Nyan geujak geuputa bak ureueng meukat eungkôt sie, geungieng teuh eungkôt sie nyang ka hi murah, geulakèe bloe meu-50 ribèe. Aneuk i rumoh ka icôm bèe eungkôt sie gob. Siap droen teurimong lagèe han nunggu. Keucuali si ka maté até droen. Ka maté pikeran droen. Meunyoe mantong na keu Rasulullah, hana uroe sang geutanyoe nyang hana keunong deuet bak Nabi. Meunyoe lagèe nyoe cara, maka meunyoe geutanyoe ingin membuat, ingin menciptakan tatanan kehidupan yang baik, mulailah dari aneuk yatim nyoe. Meunyoe tanyoe batat até, sayangi mereka, beri perhatian kepada awaknyan. Droen nyang na, wahai ayah, droen nyang na aneuk nyang ubit-ubit, lôn amanah bak droen. Nyang na lam gampông nyoe lé khusos jih. Bèk neubloe beunda keu aneuk droen nyang mantong ubit, nyang jeuet meudieng-dieng ikeue mata aneuk yatim. Bèk neubloe itangen lagak-lagak that, nyang ikalon lé aneuk yatim hana péng ma nyang ibloe. Awaknyan ipeugah, "Lôn mak meunyoe hana itangen lagèe jih han kuat beuet lé." Ho geujak ma aneuk yatim. "Ilôn meunyoe hana neubloe ipatu lagèe jih ma, lagèe sijih lôn han kutem jak sikula lé. Meunyoe hana tem bloe tah lagèe sijih lôn han kujak sikula lé." Anco até aneuk yatim, geuklik ma aneuk yatim. Toh ma nyang hana sayang keu aneuk. Durhaka tanyoe deungon Allah. Makanya teujadi musibah nyang kon-kon duek, nyang hana taharab lé geutanyoe. Aneuk yatim hana jak meudoa beumusibah gob. Meuidoh daya tanyan, meutingat itan ka tanyan. Tapi malaikat marah karena geutanyoe tapeuseudeh até aneuk Nabi Muhammad. "Ainama kanul yatim, fa inni abi," kata Rasulullah. Di mana yatim, di mana pun anak yatim itu berada, maka akulah sebagai bapaknya. Rasulullah deuh neukalon. Leubeh-leubeh malam nyoe tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi. Meunyoe tanyoe tapeugöt Maulid Nabi, nyang peureulèe taingat, Nabi geutanyoe aneuk yatim. Maka wahai aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk, gata nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, malam nyoe lôn kalon na nyang ka rayeuk, na nyang agam, na nyang inong. Bèk seudeh gata adoe jeuet keu aneuk yatim. Di tubuh kalian ada sifat yang paling hebat. Sifat yatim nyang na bak geutanyoe adalah sifat nyang pernah neusandang lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe lahé dalam dunia nyoe dalam keadaan yatim. Hana hina tanyoe jeuet keu aneuk yatim. Bak saboh sagoe, bak saboh sifeuet, sifat yatim itu menyamai dengan sifat Rasulullah. Ureueng nyang benci keu aneuk yatim, ureueng nyan geubenci keu Rasulullah. Bèk neujak peuhebat-hebat droeneuh ngon droeneuh seumayang jamaah. Bèk neujak peuhayeue-hayeue droeneuh, droeneuh meuteu'oh na pulan na pulet. Meunyoe roh droeneuh ureueng nyang hana boh yum aneuk yatim, droeneuh hana neuboh yum Nabi Muhammad, neuingat sikrek ata nyan. Dan meunan sidroe mak nyang janda droeneuh uroe nyoe. Sifat janda yang engkau sandang, wahai perempuan, karena suamimu telah dijemput pulang oleh Sang Pencipta. Bèk weueh, sigohlom droeneuh jeuet keu ureueng inong janda. Siti Aminah, mak Rasulullah, lebih duluan menyandang sifat janda. Aminah, mak Nabi, juga beliau tidak punya suami karena masa neukandong Rasulullah, Abdullah ka neuwoe bak Allah. Maka tegarlah. Ha. Beuhebat teuh. Beusiap geutanyoe. Allah Taala, seulama droeneuh tem peutimang aneuk yatim sajan, insya Allah, meunyoe ma aneuk yatim beutôi sayang keu aneuk yatim, beutôi-beutôi droeneuh neupeutimang aneuk yatim nyan keu aneuk lakoe neuh, aneuk yatim nyan. Droeneuh hana geubri tugaih untuk jak peutimang aneuk yatim nyan, sabab na wali. Tapi neutem peutimang, meunyoe biet neuberikan gaséh sayang, peunoh ngon até neuh, neusayang keu jih sama ngon neusayang keu droeneuh. Nyang lôn kalon, mak aneuk yatim jareueng sakét, meunyoe gobnyan geumeuudeb untuk geuibadat, dan ibadat droen nyang paleng gét adalah ibadat nyang seulaén daripada neuseumayang neujak beuet, untuk neumita ileumèe fardhu ain, ibadat droe nyang paleng unggul adalah neuseumanoe aneuk yatim, neubi bu aneuk yatim, neugusok ulèe aneuk yatim nyang na sajan. Itu akan menjadi penawar bagi segala penyakit nyang na bak droe. Insya Allah, Allah Taala geupeumulia droe, geupeuamphon desya droe. Khairul buyut, buyutun fihil yatim yukrimuhu, kata Rasulullah. Rumah yang terbaik, rumoh nyang gèt dalam dunia nyoe adalah rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Ureueng nyang rayeuk nyang na dalam rumoh geubri gaséh sayang keu aneuk yatim, sebagaimana gobnyan geusayang keupada droe geuh. Gampông paleng gèt, artinya gèt dalam artinya gèt na rahmat Allah, na keampunan Allah, na maunah dari Allah, na penjagaan dari Allah, akan geulindong masyarakat nyang na lam gampông nyan. Gampông teuh, gampông nyang na aneuk yatim, nyang ureueng nyang na dalam gampông geusayang keu aneuk yatim sama ngon geusayang keu aneuk droe geuh. Khairul buyut, buyutun fihil yatim yukrimuhu. Wa su'ul buyut, buyutun fihil yatim yasu'uhu. Rumoh paleng brôk, artinya dalam kutukan Allah, rumoh nyang geubenci lé Rasulullah, rumoh nyang han geuhadiri malaikat rahmat, nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim. Ureueng nyang na dalam rumoh geupeuhina aneuk yatim, geudhôt-dhôt aneuk yatim, keucuali geudhôt untuk geubiadab. Gampông paleng brôk, gampông nyang hana boh yuem aneuk yatim. Ngon sabab na aneuk yatim, na teumpat bagi geutanyoe untuk beurtobat. Lé geutanyoe nyang memang le desya, maka carilah mereka. Berikan kasih sayang kepada mereka. Insya Allah, geutanyoe akan bersama Rasulillah singoh bak uroe kiamat, karena Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim hakaza fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong keubutuhan aneuk yatim, wa li ghairih, dah ghairih, ureueng nyang tem peutimang fakir miskin. Singoh uroe kiamat, droeneuh ka na tiket meusapat ngon Nabi singoh uroe kiamat. Tapi na syarat. Peue syarat? Syarat pertama, maté beudalam iman. Bèk maté di luwa iman. Meunyoe maté di luwa iman, nyan hana jadèh meurumpok janji Nabi keupada geutanyoe. Allah han neupeuidhin, walaupun ka lheueh na dalam Al-Qur'an, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah mengizinkan Nabi Muhammad untuk memberikan syafaat kepada umat yang neusayang lé Nabi, tapi dengan syarat dan aturan berlaku singoh bak uroe kiamat. Toh nyang berlaku aturan? Nyang pertama, nyoe malam nyoe ka tasanton aneuk yatim. Secara adat, secara janji syariat, janji Rasulullah, janji Allah, tanyoe meurumpok syafaat Nabi singoh. Ék meurumpok, meunyoe maté tanyoe dalam iman, insya Allah Taala meurumpok. Kiban cara ngat maté dalam iman? Nyoe teungku rayeuk peurtanyaan. Sering tanyoe, meunyoe teukeudi taneuk tanyong kiban cara lé ngat maté dalam iman. Jangankan geutanyoe ureueng biasa, meunyoe tanyoe ureueng le desya hana teuingat teukenan. Seulamat, seulamat ikeudeh iman nyan, hana, hana ikeudeh. Mantong teumike that. Tapike lé geutanyoe udeb nyoe udeb meukeuleuh. Masalah uroe kiamat, teungoh tangieng lom. Hana beuban geutanyoe. Tetapi orang-orang yang arif billah, para aulia-aulia Allah, para ulama-ulama Allah, para sahabat jameun nyang na bak masa Rasulullah, uroe malam geuyue jak meudoa droe geuh bak Nabi, beumaté dalam iman. Kiban cara teuma ngat maté dalam iman? Cara ngat maté dalam iman hana cara laén keucuali amalkan Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," kata Allah. Bèk maté keucuali beudalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Beumaté geutanyoe dalam keuadaan beriman. Beumaté tanyoe dalam keuadaan seulamat iman. Meunyoe maté meurumpok peuseulamat iman, teuntèe saja maté tanyoe dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Bèk neupeujiôh droe daripada ileumèe agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumèe agama Islam akan bangkit. Ngon han tatem jak beuet Islam nyoe akan maté. Tanyoe tapeugah droe ureueng Islam, tapi tajak beuet tan, nyan Islam nyan hana arti bak geutanyoe. Untuk apa geutanyoe udeb dalam nanggroe Islam? Tatinggai bumoe seuramoe Meukah, tatinggai inoe di Aceh, geutanyoe tajak beuet meusimalam tan. Keupeue tapeugah droe Islam, meunyoe nyawöng Islam hana lé bak geutanyoe? Kiban tateupeue na nyawöng Islam bak geutanyoe hana lé? Meunoe ma, geutanyoe tapeugah droe Islam, taseumayang hana. Berarti Islam nyan ka jiôh bak geutanyoe. Nan sagai tinggai Islam. Na ureuëng geupeugah droe Islam, uroe malam geupeubuet maksiet. Ureuëng Islam han geupeubuet desya. Kareuna pakon han geupeubuet desya? Kareuna ureuëng Islam ureuëng beriman. Ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang selalu punya keyakinan nyang bahwa desya nyang gobnyan lakukan akan memberi malapetaka bagi pribadi gobnyan dan akan anco gobnyan dunia dan akhirat. Keusimpulan, bék maté keucuali dalam iman. Kiban cara ngat maté dalam iman? Beutatem amalkan Islam. Meunyoe han tatem amalkan Islam, berarti geutanyoe hana rhoh lam kawan ureuëng nyang geupeuingat lé Rasulullah, nyang neupeuingat lé Allah. Tanyoe hana rhoh dalam kategori manusia nyang tidak menjaga diri daripada apui nuraka. Ureuëng nyang lalée deungon desya, apapun jenis desya, han ék tajak atô teungku desya manusia lam donya nyoe. Ilôn hana galak lôn sagai. Nyang jak atô-atô meuseu, tajak peugah, peue judi online lah, ureuëng buka aurat lah, kon ureuëng bangai ureuëng Aceh nyoe. Tateupeue tanyoe nyan desya. Jak buka aurat, tajak peugah aneuk inong hana tutôp aurat. Ureuëng agam igat nyan geupeulikot kiblat. Peue tapeugah haba malam nyoe ngon ureuëng kafé? Tapeugah haba malam nyoe peue ngon ureuëng musyrik? Kon, ngon ureuëng Islam tapeugah haba malam nyoe. Meunyoe memang tanyoe ureuëng Islam, han jeuet tasampaikan Islam, artinya han jeuet tasampaikan aturan Islam, kenapa kamu begitu benci dengan aturan Allah? Kalau kita benar orang Islam, kenapa kita tidak mau salat? Meunyoe droeneuh hai mak meutuwah, droeneuh ureuëng Islam, ureuëng muslimat, pakon neubuka aurat? Aneuk geutanyoe nyang dara-dara, pakon hana tutôp aurat, meunyoe memang ipeugah droe di Islam? Meunan cit tanyoe nyang agam-agam, pakon cara meutuwah han tatem amalkan Islam? Na ureuëng Islam uroe nyoe alergi deungon beurita Islam. Watée tapeugah aturan Islam lagée nyoe, aturan dalam Islam beumeunoe, tapeugah meunyoe tanyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad hamba Allah geujak beuet, beungéh geuh gobnyan keu ureuëng geujak beuet gobnyan. Seubeutôi droeneuh, droeneuh peue agama, ilée neuci jaweueb siat. Meunyoe droeneuh Islam, pakon beungéh na watée ureuëng jak beuet droeneuh? Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, pakon neumita paké ngon ureuëng yue seumayang droeneuh? Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, pakon neupakat muprang ngon ureuëng nyang tham droeneuh bak buet maksiet? Masalah syeuruga neuraka memang hana urusan ngon manusia. Tapi hai syedara meutuwah, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah. Tanyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe manusia. Yang namanya manusia yang Islam adalah khalifah Allah selama kita masih mau menyampaikan berita amar ma'ruf nahi mungkar. Maka hana bisa geutanyoe pahami amar ma'ruf nahi mungkar keucuali meunyoe geutanyoe mandum tatem putôh droe deungon ileumé agama. Cara ngat meureumpok syafaat Nabi nyang phon beumaté dalam Islam. Cara ngat maté dalam Islam, amalkan Islam. Peue treuk makna taamalkan Islam? Amalkan apa yang ada dalam Islam. Iman adalah keyakinan hati yang bahwa tiada Tuhan kecuali Allah, Muhammad itu Rasul Allah. Tapeubeutôi, tatasdek, tatabligh, na amanah, hana takhianat, dan fatanah itu adalah sifat khas Rasulillah, sifat para nabi-nabi. Tanyoe umat Nabi Muhammad geuyue ikot Nabi Muhammad. Tanyoe malam nyoe nyang hadir keunoe taperingati Maulid Nabi, berarti kita ingin menciptakan diri, taneuk peuna droe geutanyoe menjadi pengikut Nabi yang setia. Nyang teuh peungikot Nabi nyang seutia. Meunyoe peugah droe umat Nabi Muhammad mangat, tapi untuk tapeuhi droe nyoe ureuëng ikot Nabi Muhammad, ini nyang sukar, nyang payah bak geutanyoe terapkan dalam kehidupan. Siap ayah, hana siap peurumoh. Siap ureuëng inong, han siap ureuëng agam. Siap ma, siap ayah untuk menampakkan kita ini muslim pengikut Nabi Muhammad beriman. Han siap aneuk. Siap aneuk tanyoe, Han siap meulintèe teuh. Siap meulintèe, han siap ureueng laén. Kenapa na nyang hana siap? Karena itu semuanya butuh tantangan. Allah Taala menciptakan cobaan. Artinya geuneuk kalon lé Allah seberapa kuat geutanyoe mengamalkan iman, mengamalkan Islam. Iman, keyakinan, percaya tiada Tuhan kecuali Allah. Arti jih bèk tajak peubuet nyang kon peurintah Allah, karena peurintah nyang beutôi hanya peurintah Allah. Meunyoe tameutuhan deungon Allah, uroe ngon malam tanyoe tameuratib, "La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut, wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin, bi rahmatillahi wa karami. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Nyan teungku ureueng meuiman. Ureueng nyang baca la ilaha illallah, lagèe nyoe prinsip udép gobnyan. Meunyoe tanyoe ka tapeugah droe teuh hamba Allah, uroe malam tatem kheun, "La ilaha illallah." Bagaimana ciri-ciri orang yang telah mengakui tiada Tuhan kecuali Allah? Ciri-ciri orang itu nyan tapayah tapeuna droe bak geutanyoe. Bèk salah kheun geutanyoe. Meuratéb tatem. Tamuphom that, nyan rugoe. Bèk tapike ka le that tameuratéb ka bèrèh. Ilahi anta maqsudi. Meunyoe tanyoe ureueng meuiman, tujuan udép tanyoe lam donya nyoe hanya mencari Allah. Peue makna tacari Allah? Geutanyoe tayakin nyang bahwa dalam udép nyoe nyang beurlaku bak geutanyoe hanya keuputosan Allah. Ilahi anta maqsudi. Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Keu soe tameuudép lé geutanyoe? Keu Allah. Terima, ya, nyoe tabeuet nyoe. Ha, nyoe beuet siat. Ha, hana trép. Apa padum ka? Oh, karab habéh. 5 minit treuk. Hana peue po mi awai, mi awai neupeugah, putreun lôn, ureueng nyoe teuta teupok. Bèk meuninggai ladôm-ladôm. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Meunyoe ureueng hana seumayang, gobnyan hana geukheun ata nyoe. Nyang keujeuet ureueng hana seumayang, ureueng hana rôh lam doa Nabi beuh. Ureueng hana seumayang, ureueng hana rôh lam doa Jibril beuh. Ureueng hana seumayang, ureueng nyang hana rôh dalam doa nyang neuajarkan lé Allah keupada Jibril, dan Jibril geuyue ajarkan lé Allah keupada Rasulullah, Nabi geupeurunoe keu geutanyoe. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Nyan doa iftitah nyan mak. Wajjahtu wajhiya. Nan teupeue arti? Segenap jiwa dan ragaku, udép lôn, darah lôn, tuleueng lôn, tuboh lôn, harta lôn, nyawöng lôn. Wajjahtu wajhiya. Zahir dan baten, ya Allah. Nyoe lôn nyoe ciptaan Droeneuh. Wajjahtu wajhiya. Aku persembahkan diriku, ya Allah, hanya kepadamu. Jiwa lôn, zat lôn, tuboh lôn, nyawöng lôn, hari ini aku bersujud di hadapan-Mu, ya Allah. Lam detik nyoe, ya Allah, lôn milék Droeneuh. Wajjahtu wajhiya, aku menghadap, jiwaku menghadap. Siapa yang kita hadap? Lilladzi fataras samawati wal ard. Bagi Tuhan yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Siapa yang memerintahkan kamu untuk bersujud? Tajaweueb, Hanifa. Hana soe paksa lôn, ya Allah. Wa ma ana minal musyrikin. Karena lôn kon kafé, ya Allah. Lôn nyoe Islam. Lôn nyoe kon musyrik, ya Allah. Óh lheueh nyan takheun lom, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumbahyang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn, kon ata lôn, ya Allah, ata Droeneuh. Bunoe takheun i luwa peue? I luwa seumayang, "La ilaha illallah, ilahi anta maqsudi." Engkaulah tujuanku, ya Allah. "Wa ridhaka matlubi." Kuduek lam donya nyoe, ya Allah. Lôn tem tinggai dalam donya nyoe. Walaupun udép lôn serba susah. Nyoe tanyoe na susah teuh maséng-maséng. Tapi tatem udép meususah-susah, Karena udeb lam donya nyoe memang susah. Siapa pun orang yang hadir ke dunia tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan yang sempurna. Kenapa? Karena dunia diciptakan tidak sempurna. Ad-dunya darul hazan, dunia ini tempat penuh dengan kehinaan. Ad-dunya darul wahan, dunia ini tempat penuh dengan kesengsaraan. Bék tajak meulumpoe na seunang that lam donya nyoe. Kalau kita ingin mendapati sesuatu yang sempurna dalam dunia ini, berhentilah mimpi itu terjadi padamu. Hentikan langkah geutanyoe. Bék bangai geutanyoe. Bék tajak mita sesuatu yang sempurna dalam dunia nyoe. Kenapa? Karena Allah belum menciptakan yang sempurna dalam dunia nyoe. Meunan teungku nyang geupeuingat, göt ingat lôn mantong. Jadi até beuet i Mudi, kira-kira thon 2015, mantong lôn i Mudi watée nyan gohlom woe ka keuneuk-keuneuk woe. Watée beuet kitab Ihya, beuet Ihya di Balai Beutôt, ngon Abu. Jadi Abu pernah neupeuingat. Ingat lôn watée nyan lôn tuléh bak sagoe kitab. Yang bahwa bahasa yang sangat menyelamatkan, yang pertama bagi pribadi lôn. Meutuléh hai na hadis, na ayat dalam kitab Ihya nyang geunakal, nyang geunukil lé Imam Al-Ghazali, dan na naseuhat Imam Al-Ghazali. Dudoe neuterjemah lé Abu Dayong. Neuterjemah dengan bahasa yang mudah geutanyoe pahami. Lheueh neubaca ayat, neubaca hadis, neubaca pendapat Imam Al-Ghazali, akhirnya Abu neucok kesimpulan. Artinya geubri materi keu kamoe. Ha, nyan naseuhat bak beungoh nyan. Lheueh suboh lôn tuléh bak sagoe kitab ata nyang neunaseuhat lé Abu. Euntak ngon uroe nyoe treb hai ka. 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kureueng thon. Peue neupeugah lé Abu? Kesimpulan beuet geutanyoe uroe nyoe, nyan teuka keuneuk treun. Bisa geutanyoe simpulkan daripada syarahan Imam Al-Ghazali dengan beberapa kalimat. Yang pertama, wahai manusia, wahai hamba Allah yang kamu telah hadir ke dunia, jangan mencari sesuatu yang sempurna di dunia ini. Kenapa? Kalau kamu ingin mencari kesenangan, kebahagiaan, ketentraman, kesenangan yang sebenar-benarnya, kesenangan yang abadi, yang hakiki di dunia ini, maka berhentilah bermimpi, berhentilah mencari sesuatu yang sempurna di dunia ini. Kenapa? Pakon payah iem bék lé taseutôt? Jawabannya, karena Allah belum menciptakan yang sempurna dalam dunia. Tidak ada yang sempurna dalam dunia ini, kecuali yang paling sempurna dalam dunia nyoe hanya Rasulullah. Karena Nabi sifatnya juga makhluk. Nabi Muhammad ciptaan Allah. Nabi juga jasad Rasulullah hana abadi dalam dunia nyoe. Nabi mesti berangkat menghadap Allah, yaitu dengan sebab datangnya ajal. Kenapa? Karena Nabi itu makhluk, Nabi Muhammad bukan Tuhan. Nabi Muhammad bukan pencipta, tapi Muhammad itu adalah ciptaan Allah. Nabi Muhammad nyan adalah makhluk nyang neupeuna lé Allah. Dengan sifat nyang na bak Nabi Muhammad, dengan bentuk nyang na bak Nabi Muhammad, bentuk yang paling sempurna. Tetapi karena Nabi bersifatnya tinggal dalam dunia, Nabi sendiri mesti berangkat. Apalagi geutanyoe. Jadi bék tajak lumpoe lé geutanyoe akan sempurna udeb lam donya nyoe. Hana teungku nyang sempurna. Di mana nyang geutanyoe mimpi pada na keuseunangan, i sinan teungku susah geutanyoe. Contoh, nyoe tapeugah keu ureuëng nyang gohlom-gohlom meukawen. Meunyo tanyoe nyang ka lheueh meukawen, tanyoe ka taseumiké pajan meuntée teuh. Ulôn meurumpok lakoe Jawa, sangé meurumpok peurumoh siteungoh pungo siteungoh Jawa. Rab-rab seutreh di ureuëng agam. Ha, geudohong peutimang biléh. Ha, nyoe ka awak nyoe nyang gohlom-gohlom. Baik ya inong ataupun agam. Hai, ya. Nyoe kupeugah bak awak kah. Jadi bék kabayang lé awak droe keuh, 'oh watée ka tameukawen nyan ka sempurna udeb. Bék teukecoh deungon beurita, walaupun ata nyan na geupeugah dalam agama. Sabab tanyoe kon ahli dalam agama. Nyang sempurna dalam agama nyoe, nyang sempurna dalam dunia nyoe agama. Ad-dunya asasun, agama itu pondasi. Bagi manusia yang tak punya pondasi agama, maka jangan bercerita hidup bahagia dalam dunia. Hana tayan. Bahagia geutanyoe meunyoe tatem amalkan Islam. Di saat kita berpaling daripada Islam, Allah memberi jawaban, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturan Allah, bersiaplah untuk hidup susah selama-lamanya. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Pakon susah udeb tanyoe lam dunia? Karena geutanyoe ka taplueng bak peurintah Allah. Takeubah peurintah Allah, takeubah, talawan nyang geularang lé Allah. Allah yue takeubah, Allah tham talingkeue, nyan geutanyoe ka tamita masalah. Siapa yang berpaling daripada aturan Allah, maka kamu akan dibalaskan dengan hidup susah selama-lamanya. Aneuk dara, aneuk muda nyang reuncana meunikah, na bahagia teulheueh tameunikah? Meunyoe tameunikah karena peurintah Allah, peurintah Nabi, tameunikah dengan aturan agama, walaupun bagaimanapun hidup kita setelah nikah, insya Allah kita bahagia kalau seandainya kita terus melangkah berada di atas aturan agama. Nyoe nyang le lheueh nikah kan paké kah? Na ureueng nyang geupeugah, "Teulah, kupike aku meunikah ngon droen, kupike nyoe lagèe neupeugah, padahai bak ma ku kon hantom kurasa susah, trok bak droen tang-tang na, hana kuteumeung peugah, pih rhot langèt teureunjang tulèe ku." Ka geumpèp-pèp. Meunan cit lé ureueng agam, 'oh watèe phôn timang, nyang na seunang keu teungoh duek peulami dah. Ha, teungoh pa-pa bu, ha. Ha, nyang keu uroe nyan, mulai uroe nyan jôh hana teungeut bu tang uroe nyoe. Uroe nyan hana teungeut gara-gara inonton lé ureueng. Óh lheueh nyan trok rumoh, peue tapajoh, hi tapajoh ateueh. Hana timang-timang. Pakon? Hana agama sajan. Dai tanyoe biasa meunoe. Lé ureueng inong nyang dara-dara, geuh nyan geuminta lakoe nyang ganteng-ganteng, hai nyan. Droen ureueng agam keu geutanyoe, aneuk droe keuh hai aneuk dara, hai aneuk dara nyang gohlom ka meukawen, bèk ka mita lakoe nyang groen-groen that. Pakon? Aneuk droe keuh hana dipeureulèe keu lakoe nyang groen. Pakon? Meunyoe yah groen-groen that, beu-o siit, ireumpok toh èk putéh i rumoh. Hana peureulèe teungku groen that ureueng. Hai tem, masa teukeudi meunoe, meu ureueng agam. Teuh uroe geuh peugleh-peugleh ukèe, ilakoe bangai nyan. Ha, duek bak simpang peuet, bileueng-bileueng mantong gob lewat. Aneuk hana muphom pajoh i rumoh. Ék droe teungoh ganteng. Meutamah deuk teungku. Meunan cit droe keu nyang agam-agam, bèk kajak mita peurumoh nyang tari-tari that. Aneuk geutanyoe hana ipeureulèe ma itari. Karena ureueng inong lewat tari, tari mi han masak geureubôh. Teuceuek ék hana muphom cap. Jak bak dapu ya madang. Ah, 'oh watèe koh jampli nyan, ya meulabô ukèe. Nyan kon ngon sarimi nyan taplè lam ulèe. Aneuk ka deuk, iji ka deuk iboh-boh lip keurôi dalam. Tawoe geutanyoe lakoe, sapeue tan masak, nyan hana jadèh tari ureueng inong nyan. Óh lheueh nyan hana jadèh tari ureueng meunyoe brôk akai. Na ureueng inong meulimpah tari idông geumancông, watèe geukhém tari ju keudéh teuta-eu. Tapi meunyoe tutoe geuh hana göt, nyan gadôh tari engko, teutangieng ureueng geutangieng ma'o. Hai nyan, lakoe kriet hana jadèh ganteng. Na ureueng agam kok ganteng, tapi kriet putôh bulèe gitiek. Nyan göt bèk na lakoe ureueng tapeugah. Meunan cit ureueng inong nyang hana geutôh jaga babah. Itanyoe nyang tameunikah bèk tapike langsong bahagia, hana bahagia nyan. Meunyoe na tameunikah kon karena Allah, nyoe sabe-sabe na masalah. Tapi meunyoe andai kata tahadirkan Allah Taala dalam setiap langkah, setiap pergerakan geutanyoe, insya Allah Taala hana kecewa. Wa ridhaka matlubi, tateurimong mantong lé geutanyoe. Peue atra nyang ridha Allah, meunyoe udép susah lam donya nyoe, biasa mantong. Meunyoe peureulèe udép bahagia, ikot jejak Rasulullah. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Nabi ka lheueh geupeurunoe mandum. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Liman kana yarjullah. Orang yang berencana, orang yang benar-benar yakin akan bertemu dengan Allah. Soe nyang ék ikot Nabi Muhammad? Nyoe tanyoe mandum umat Nabi Muhammad. Ék-ék taikot teuma lagèe Nabi Muhammad peubuet. Hana teuntèe. Sabab kon mandum ureueng yakin meurumpok deungon Allah. Oh, tapeugah tanyoe, ilôn Teungku nyoe kamoe nyang na lam gampông Lancang Barat nyoe, i kamoe mandum yakin meurumpok deungon Allah. Han kupeuteh. Pakon han tapeuteh? Meunyoe tayakin meurumpok deungon Allah, teuntée saja lé geutanyoe han jiôh deungon ibadah. Karena ciri-ciri ureuëng nyang yakin meurumpok deungon Allah, kon babah nyang peugah, babah ipeugah, até dipeubeutôi, lagée nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Óh lheueh nyan buet gobnyan juga akan diikot peungakuan hati. Kiban hi ureuëng yakin meurumpok deungon Allah? Neujaweueb lé Allah Taala dalam surat Al-Kahfi, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal 'amalan shaliha, wa la yusyrik bi ibadati rabbi ahada." Nan turi mak ureuëng ék seutôt Nabi Muhammad, soe nyang ék ikot Nabi Muhammad? Tapi meunyoe tanyoe hana jadeh taikot Nabi Muhammad, tapeugah droe tasagai umat Nabi Muhammad, tapi Allah Taala han geupeuteh. Sabab rayeuk that balasan Allah keupada manusia hamba nyang ka geuakui lé Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah akan memerdekakan hamba yang benar pengikut setia Muhammad merdeka daripada api neraka. Allah telah mengharamkan neraka kepada Rasulullah dan Allah akan mengharamkan neraka kepada orang-orang yang setia dengan Nabi Muhammad. Ék roh tanyoe ya. Hai tameudoakan buroh. Tapi meunyoe modern-modern tanyoe Teungku han roh-roh. Han tatu'oh buroh pih. Ureuëng nyang yakin meurumpok ngon Allah, han geujeuet keubah seumayang. Meunyoe tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, han tatem peubuet nyang geupeurintah lé Allah, uroe kiamat bék neupike ban neupeugah droe, ban tapeugah tanyoe droe tameuiman, nyoe roh lôn-lôn kon droe neutôb. Bék treuk anté ka kupeugah meunoe na ureuëng kheun keu lôn. Ka cangklak that Abiya nyan. Bak jak peugah keu gob cangklak raya. Sampai gobnyan hana roh, lôn phon nyang roh. Lheueh tapeugah droe meuiman, han tatem peutimang lagée peurintah Allah, nuraka wailun éh deungoe. Bék teupeue hayeue-hayeue droe lam donya nyoe. Beurangkasoe na jatah tamong lam nuraka wailun. Adak raya suruban tujoh lapéh. 19 lapéh na, Malik Zabaniyah hana geuturi suruban nyoe. Nyang sidroe ku kupakée suruban kon meuteu'oh lôn ureuëng malém. Ma pakon si Abiya neupakée suruban? Sabab na kungieng awak jak-jak bak jalan, nyang ijak-jak, ihu-hu bom sabah, itijik-tijik beulangong, ji pakée suruban, sidroe pakée si. Tang jih tok jih pakée, sidroe jih si. Ha. Jibril geubri jawaban keu Nabi Muhammad. Nyoe neuingat sikrek kayée malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Nyan mantong neuingat, insya Allah, meunyoe tatem ingat-ingat, tameupeuingat-peuingat seulamat. Tapi meunyoe leungkap that malam nyoe han mak. Karena watée sibeutôi-beutôi singkat habéh. Nyoe hana kutu'oh meusu piléh. Ha, sehingga payah lôn peugét di meunoe keunan. Anti nampak aku. Nyoe meunyoe bit kukarat payah pasang oksigen, mangkah jeuet peugah haba lé. Ha, ka tatipék oksigen inoe bak idong. Ha, karena hék that mungkin leulah that. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nyan kheun Jibril bak Nabi Muhammad. Muhammad, lôn peugah bak gata Muhammad, peuingat that umat gata bék dawa singoh uroe kiamat. Peue teuma lôn peuingat Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun Allah Taala peugét keu ureuëng meuiman. Na meuri gura tadeungoe, ureuëng meuiman tamong neuraka wailun. Kau beu raya masalah. Ina Rasulullah mantong teukeujot na. Wahai Jibril, peue teuma neupeugah, pakon ureuëng meuiman tamong neuraka? Nyang biasa tadeungoe-deungoe nyang ka-ka, idroe neupeugah, nyang hana meuiman tamong neuraka. Nyoe awak-awak meuiman goh tamong neuraka? Geujaweueb lé Jibril, "Kon meunan Muhammad. Wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun Allah Taala keubah keu ureuëng meuiman. Pakon geupeutamong lam neuraka wailun lé Allah? Wa lam yuqda biqadaillah. Iji dimeuiman keupada Allah, salah jih lheueh dimeuiman, han item peubuet lagée peurintah Allah. Nyoe roh lôn telepon mak. Ilôn hana kupeugah keudroe. Sabab nyoe malam nyoe nyang paleng raya tanggong jaweueb ngon Allah Taala kan droeneuh, lôn. Idan percuma neudeungoe ta lôn peugah. Nyoe ilôn cukup le ka kupakée nafah nikmat Allah. Nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh, proses itu biet su lôn karena na nafah. Karena nafah na oksigen, oksigen nyan lôn tarék, itamong rot babah, iteubiet rot idong, Bergerak lidah, akhirnya keluarlah suara. Nyan nikmat Allah Taala pih han ék tapike, eh? Lidah-lidah nyoe até tameusu beda-beda, nafah-nafah thot. Kon lagée su leumo, leumo ihôi ma iboh, ihôi yah iboh. Tapi gura nyang hayeue leumo ituri jih. Ha, ileumo grah iboh ikheun. Deuk iboh cit. Ikab ijamok, boh cit. Nyan tanyoe nyang tukang deungoe nyan, ngon peurasaan tadeungoe. Tanyoe beda. Ngon babah nyoe, ngon lidah nyoe, ngon nafah nyan. Até tahôi, mak. Mak itu beda. Nyan soe tukang peubeda? Buet na tukang seutèl até trok u luwa. Maksud lagée putra na ni, nyang ngon weng-weng ni nyan putra ikheun? Bapia. Pue keu ampia. Ha, alam kudu pue pia tadrona. Ha. Jadi na pat seutèl. Nyoe keuneuk peugöt meuseue mi. Nyan teuta seutèl halôh-halôh itreun. Nyoe keuneuk peugöt kuéh bawang. Itreun ubé-bé aneuk jaroe na pat seutèl. Musen-musen nyan, tupông-tupông nyan, taweng ngon goe nyan. Tapi icubiet beda karena na pat seutèl. Itanyoe watèe tapeugah haba, trok su luwa beda. Nyang tukang peubeda pat? Até. Ini saya mau memanggil ibu. Saya mau memanggil ayah. Saya mau memanggil abang. Saya mau memanggil kakak. Saya mau panggil adik. Saya mau panggil si pulan. Saya mau panggil si pulen. Na ureueng teungoh ijak dua, sidroe nan i Mae, sidroe nan i si Akob. Até tahôi, Mae. Nama dia kai teubiet bandua. Akob Mae meuseue. Beumeusigoe beudabel. Han, nyoe rahmat Allah. Intan teuh geupeuduek seutelan nyan lé Allah bak aleue langét, bak aneuk cit. Bak ata na ka jeuet geupeugah lé Allah Taala, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Peue kajak lawan lôn kah manusia? Hai ka lawan, ka ibadat mantong, la'allakum tasykurun. Dub nan nikmat nyang ka kujok, ka syukur mantong di ateueh nikmat lôn, neupeugah. Ureueng nyang beutôi-beutôi gobnyan geuyakin meureumpok deungon Allah, maka tugaih gobnyan geuyue ibadat, han geubi peubuet maksiat. Meunyoe tapeugah neuraka wailun, teumpat bagi ureueng nyang beriman, keusalahan ureueng nyan gara-gara han geutem peubuet peurintah Allah, nyoe ban saboh gampông tanyoe, nyoe mandum teuh. Nyan nyang na yup tenda nyan, nyang na bak sagoe jih, nyang na ikeue lôn, nyang na bak jalan. Lôn-lôn. Roh. Pakon roh? Meunyoe meuiman ngon Allah Taala mandum. Tapi hana mandum tanyoe teungku dan sama teumandum. Tanyoe gohlom habéh tapeubuet peurintah Allah. Nyoe ya inong-inong nyang kana-kana lakoe. Ci tunyok jaroe siat nyang hana seuôt lakoe seucara gata meusigoe, keuneuk bi hadiah malam nyoe. Soe lam kawan nyoe nyang hana puweueh até lakoe meusigoe seulama na meukawen? Ci tunyok jaroe. Nah. Ratno yuk tenda nyoe. Ureueng agam-agam. Nyang tanyoe mandum ureueng meuiman keu Allah. Soe di antara ureueng droe nyang agam nyang hana neupuweueh até ma até yah neuh dari manyak sampoe ngon uroe nyoe? Nah, na tanyoe nyang hana tapuweueh até ma teumeusigoe? Hana jeuet jaweueb, sabab tiep-tiep uroe. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wala taqul lahuma uffin." Meunyoe kah ka meuiman ngon Lôn, peurintah Lôn bak kah hai aneuk, nyang ka jeuet keu aneuk. Hai hamba, bék kalawan ma keuh, bék kalawan yah keuh, bék kaseuôt ma keuh, bék kaseuôt yah keuh. Kon kaseuôt ngon babah, adak ngon até saban cit. Itanyoe geukheun lé mak, pat keuneuk? Nyoe lawét nyoe ka maju na HP. Pat keu nyak? Na lôn nyang pat mak. Kawoe keunoe siat jeuet. Taseuôt lé geutanyoe. Jeuet mak, inoe lôn woe. Tapeumaté HP. Lheueh tapeumaté HP, tanyoe jiôh ngon nyan. Takheun lé geutanyoe bak ngon. Hana meukutoh pi ma kèe. Asai ka tateubiet ka geutelepon ni geutanyoe. Nyan ubé raya desya. Nyang peurtama taupat ma, nyang keudua tanyoe sakét até keu ma. Oh, hana tameusu lagèe nyan. Lam até teumeucét. Peue meucét? Peue lé mak tanyoe. Saat geuwoe tanyoe. Nyan durhaka tu. Uroe kiamat uroe ka lieh na beuh. Mai droe na biya, sama deungon droe na. Oh, hana peue biya sapa deungon idéh. Gèh. Berarti nyoe ka jeuet neumita rantang-rantang, taculok lincah teungoh idéh. Mumang deh. Nyan dub nan ka salah hana reuncana lakée meu'ah. Peugah meuiman ngon Allah. Salah nggu. Nang ka jeuet neujak beuet. Maté ka tajak beuet ka teuntée beutôi. Bak tajak beuet na harapan beutôi. Nyang tukang peubeutôi geutanyoe ngon ridha Allah. Óh lheueh nyan lom. Ureuëng agam, geuh nyan droe na geuseumayang. Aneuëk ngon peurumoh hana geumeuabéh geupeuseulamat bak apui nuraka. Ureuëng agam nyang meuiman ngon Allah, gobnyan na geuibadah. Tapi i gobnyan hana geujaga hak ma hak ayah droe geuh. Gadôh geujaga-jaga hak peurumoh ngon aneuëk. Nyan lakoe nyan nuraka wailun nyan. Tanyoe tameuiman ngon Allah. Taseumayang na meutan. Tanyoe tameuiman ngon Allah, ngon jiran tameupaké. Tanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Rasulullah. Udeb tanyoe meuilanya gob, nuraka wailun teungoh teunggu. Le that pat mantong nyang rhot dalam nuraka wailun. Bék mayang-mayang. Man, maka pakiban? Taubat. Soe nyang ék jaga droe, bék lé peubuet desya. Mandum tanyoe keupingin bék lé tapeubuet desya. Tapi sabe-sabe rhot lam desya. Kenapa? Karena kita belum dalam ridha Allah yang sempurna. Kiban cara ngat geuridha lé Allah beusempurna? Nabi nyang na neumeujanji, untuk mendapati penjagaan Allah yang sempurna, jangan jauhkan dirimu daripada ilmu agama. Jak beuet cara Allah. Ngon tajak beuet nyoe, insya Allah Taala, geutanyoe akan geubri keukuatan lé Allah Taala na dalam keubaikan. Nyang keudua, ureuëng nyang ék ikot Nabi Muhammad nyang beutôi, wal yaumal akhir, ureuëng nyang peucaya keu uroe kiamat. Geutanyoe mandum tapeucaya keu uroe kiamat, berarti geutanyoe roh peungikot Nabi Muhammad. Deungon peumbicaraan, peungakuan roh, lôn ureuëng ikot Nabi Muhammad. Geupeugah lé Allah Taala, nyang nyoe awak ikot Muhammad, ureuëng nyang peucaya deungon uroe kiamat. Oi lôn kupeucaya uroe kiamat. Alhamdulillah. Tapi hana jadeh mak nyang tanyoe peugah. Ék beutôi tanyoe ureuëng peucaya keu uroe kiamat, beutôi ngon hana beutôi kon bak babah, bak buet. Kiban bak buet? Ureuëng nyang geupeucaya uroe kiamat, ureuëng nyan han geupeubuet desya. Pakon han geupeubuet desya? Karena peucaya keu uroe kiamat kon sekedar peucaya keupada kiamat, tapi kita mesti peucaya pada hari kiamat na mizan, teumpat geutimang amai, kan ya, mak? Na hisab. Peue hisab? Allah Taala neuberikan keadilan. Ngon soe tatameupaké tameuilanya-ilanya lam donya nyoe, idéh uroe kiamat geupeutupat lé Allah. Óh lheueh nyan bak uroe kiamat na tutoe siratal mustaqim nyang wajéb lewat sigoe sapo. Tutoe nyan geupeuduek lé Allah Taala ateueh lidah neuraka. Kiban cara talewat? Cara lewat pakriban? Beu le seulaweuet, beu le amalan. Nyang di ateueh neuraka nyoe na geupeuduek lé Allah Taala teumpat peumeriksaan. Nyang peurtama geupareksa iman, nyang keudua geupareksa Islam, nyang keulhèe geupareksa seumayang, nyang keupeuet geupareksa zakeuet, nyang keulimong geupareksa puasa, nyang keunam geupareksa haji, nyang keutujôh geupareksa beubakti keupada dua ibu bapak. Pintoe teurakhir, nyan saboh langkah teuk tagrak, ka trok tanyoe bak binéh syeuruga, ka trok tanyoe bak halaman syeuruga. Tapi hai ma meutuwah, hai adoe meutuwah inong dan agam, adak tanyoe beutôi that iman teuh. Lewat idéh masalah iman tanyoe hana syirik. Nilai Islam tanyoe lagak. Seumbahyang tanyoe bèrèh. Zakeuet tanyoe bèrèh. Puasa tanyoe bèrèh. Geupareksa lé malaikat catatan teurakhir. Nyan atoran droe geuh Allah. Meutajak u luwa nanggroe teungku payah tamong-tamong kantô. Tatamong lam jurông nyoe, tamong lam tông jih, tamong lam tông jih, ipareksa nyoe, ipareksa jih. Nyan peusawat aneuk jak ék, 18 pat ipareksa. Nyoe neuk tamong lam syeuruga akan jak ék peusawat. Hanjeuet barang-barang kaho. Hanjeuet tamong dalam syeuruga ureuëng nyang mantong na sifeuet nyang hana geugalak lé Allah lam até. Ureuëng dengki, ureuëng iri, ureuëng tukang fitnah, tukang ghibah, tukang dengki, tukang bakhil, ureuëng kriet deungon hareuta dunia titipan Allah. Allah geupeuhareuem tamong syeuruga ureuëng nyang kriet keupada dunia, nyang kriet deungon hareuta dunia. Hana tamong syeuruga, hana putéh peugah. Na ureuëng kan geuseumayang jeumaáh kok jeumaáh geuh. Nyan suboh phon gobnyan geuteubiet u meuseujid, geutamah duha barô geuwoe. Luhô gobnyan geuseumayang jamaah, Maghrib na jamaah, Asa na jamaah, Isya na jamaah. Lheueh seumayang Isya na beuet Quran lom sijuh. Óh lheueh nyan lheueh geubeuet Quran sijuh, geuseumayang sunat dua rakaat treuk barô geuwoe. Nyang gura ureuëng nyan keu ibadat ka beutôi. Watée tangieng nyan sigoe that jeumot geuh. Nyan meunyoe dit ié lam kulah geutamah. Meunyoe hana gleh tika ié meulasah geurhah. Óh watée lewat céléng, teungui geuh. Nyoe hireuen ku droe ku. Seumayang kok jeumot, óh watée lewat céléng ka pura-pura teungeut. Nyan idroe ku kutanyong, idroe seumayang bunoe keu soe lé? Pakon meunan salah seumayang, seumayang hana salah. Tapi dum nan treb ka geuseumayang pakon mantong kriet. Nyoe jeuet keu peutanyaan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bék ilée tapeugah péng langkée, nyawöng tapeugah ata Allah. Watée trok ureuëng lakée seudeukah pakon han teubiet. Pokok abi lôn keudroe hana lé keudroe kun treuk, berarti droe nyang kubri buet neulawan Allah. Nyan seumahyang nyang droe neupeubuet kon. Pena eu teulông nak kupeugah keudroe nyoe. Oh ya eu teulông. Keuneulheueh deungoe, nyan pintoe keuneulheueh Allah geuyue pareksa teuntang berbakti dua ibu bapa. Hana jadeh tamong dalam syeuruga bagi manusia nyang pernah menyakiti ma, menyakiti perasaan yah, menyakiti perasaan ma, menyakiti hubungan silaturahmi. Artinya, hana gét hubungan adoe ngon aduen, hana gét hubungan a ngon keumuen, hana gét hubungan darah inoe lam donya. Uroe kiamat adak ka glah peue laén, meunyoe hana gét hubungan keuluwarga ngon ma, ngon yah, ngon adoe, ngon a, ngon apa teuk, nyan bak pintoe keutujôh nyan malaikat geupeugah, "Meu'ah syedara meutuwah, meu'ah wahai manusia, droeneuh hanjeuet tamong dalam syeuruga." Man pakon hanjeuet tamong lôn dumpeue ka lewat, droeneuh buku merah, droeneuh pernah neusakiti ma, pernah neupeuweueh até yah, droeneuh pernah neupeuweueh adoe droeneuh, a droeneuh masa dalam dunia. Man pakiban peurintah Allah keu droeneuh hana geubi buka pintoe, teumpat droeneuh ipat di miyueb. Peue nyan? Neuraka wailun. Jadi tanyoe bék lé tapeubuet droe untuk meulakée-lakée meu'ah. Liman kana yarjullah wal yaumal akhir, ureuëng nyang peucaya keupada Allah, ureuëng nyang ikot Nabi Muhammad, ureuëng nyang peucaya keu uroe kiamat, ureuëng nyang peucaya keu uroe kiamat, ureuëng peucaya na syeuruga na neuraka. Ureuëng nyang peucaya na neuraka, tanyoe tameuiman, meuiman keu uroe kiamat, berarti tanyoe tameuiman na neuraka. Meunyoe mantong tapeubuet desya teungku hana soe patéh, tanyoe tapeugah tameuiman deungon neuraka. Lôn kupatéh na neuraka. Meunyoe biet patéh na neuraka syedara meutuwah, pakon mantong tapeubuet desya? Nyan bertolak belakang pengakuan geutanyoe deungon perbuatan. Maka bertobatlah. Ilôn kôb le desya ku. Geupeumeu'ah lé Allah. Allah geujaweueb lam Quran, "Faman taba min ba'di zulmih wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Beurangkasoe mantong nyang tem taubat keupada Allah, nyang teubiet daripada keugelapan, nyang berhenti daripada, nyang bertaubat daripada keugelapan. Artinya bertaubat daripada dosa. Kiban bertaubat daripada keugelapan, bertaubat daripada tidak belajar ilmu agama. Meunyoe tanyoe han tajak beuet, tanyoe hana tathèe droe teudosa. Han tatem akui tanyoe berdosa. Meunyoe ka tataubat, cara taubat nyang beutôi, barô geupatéh lé Allah, geupatéh lé malaikat tanyoe ka taubat. Mulai malam nyoe mak, neumeusumpah pribadi-pribadi neuh, "Wahai umat Nabi Muhammad, kalau kamu telah benar bertaubat, maka ikrarlah dengan hatimu. Mulai malam nyoe sampai ngon maté ku, lôn han kupiôh lé bak jak beuet." Nyan barô taubat biet-biet. Na ureuëng geupeugah geutaubat, geujak beuet han geutem. Bék ilée tapeugah beurangkasoe, malaikat han geutem tuléh tanyoe tataubat. Ureuëng taubat han lé geukarat ngon buet desya. Cara nyang rhot dalam desya, al-jahlu ra'sul khabisah. Pakon na dalam desya? Karena malas belajar ilmu agama. Nyang terakhir, nyang jeuet keu peungikot Nabi Muhammad, wa zakarallaha katsira. Kita akan selalu ingat kepada Allah. Artinya mensyukuri nikmat. Kita akan selalu ingat di depan geutanyoe ada kematian, di depan geutanyoe nyoe mak, tanyoe akan tawoe bak Allah. Hana hebat udeb lam donya nyoe, meunyoe geutanyoe tajak peutapat desya. Tajak keunoe lam donya nyoe, tanyoe tidak kepingin menjadi penghuni neraka. Tanyoe mandum lahé lam donya deungon cara nyang suci pemberian Allah Taala. Allah neupeugah dalam Al-Quran, geuyue peugah bak Nabi Muhammad, lheueh neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Wajéb di ateueh ma, di ateueh yah, keu geujaga aneuëk geuh, teukeudi maté ma, maté yah, beuyo ma ngon yah, meunyoe tinggai aneuëk lam donya, tanyoe ma, tanyoe yah woe bak Allah, aneuëk tanyoe hana ituri agama. Khafu, bahaya aneuëk nyan. Beuyo keu aneuëk, nyang maté tanyoe ma maté yah, takeubah aneuëk lam donya hana iéleumé agama. Nyoe beutôi-beutôi aneuëk nyoe akan menjadi malapetaka kepada geutanyoe. Hai aneuëk muda meutuwah, hai aneuëk dara meutuwah, wahai mak, wahai ayah, geutanyoe pih na ma droe teuh. Mak tanyoe, yah tanyoe adalah nek daripada aneuëk geutanyoe. Nabi Muhammad neuyue peugah lé Allah dan ka lheueh neupeugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Semua manusia yang terlahirkan ke dunia, mereka lahir dalam keadaan suci, tanpa dosa. Tanyoe mandum lahé hana dosa. Lawét nyoe tanyoe ka tapeubuet dosa. Soe tanggong jaweueb dosa nyang tanyoe peubuet? Nyang peurtama tanyoe nyang tukang peubuet, nyang keudua nyang tukang tanggong jaweueb dosa nyang jipeubuet dan tapeubuet lé geutanyoe, ma ngon yah tanyoe nyang tanggong jaweueb dalam dunia nyoe. Idroeneuh mak nyang ka tuha-tuha, nyang uroe nyoe droe na umu 60 thon, ka na aneuëk na saboh dua, ka na aneuëk lhée boh peuet boh. Mak droe ka geuéh lam lampôh jeurat. Meunyoe droe neupeubuet buet maksiat dalam donya, mak ngon yah tanyoe dalam alam barzakh keunong siksaan bak Allah. Maka tanyoe pih payah tatobat. Bék lé tapeudosa ma, bék lé tapeudosa ayah nyang ka takeubah dalam alam barzakh. Meunyoe sayang keu mak, sayang keu yah, hentikan buet maksiat, hentikan buet salah, beulajarlah untuk tapeubuet nyang beutôi. Dan geutanyoe aneuëk nyang muda-muda mantong, nyak, nyang dara nyang muda, meunyoe sayang keu ma keu yah, bék kapeubuet dosa aneuëk meutuwah. Hai mak, hai yah, beususah droeneuh keu aneuëk, meunyoe aneuëk droeneuh gohlom item seumayang. Hai nyak, bék kadawa ma ka tem geuyue ibadat. Seusunggoh jih ma nyang tem yue ibadat geutanyoe, mak nyan sayang keu geutanyoe, kareuna brat that sayang keu droe geuh. Bék tapeugagal ma ngon yah tanyoe tamong dalam syeuruga, kareuna dosa nyang tapeubuet lé geutanyoe aneuëk. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Allah neupeutanggong jaweueb aneuëk nyang na bak geutanyoe. Peue neupeutanggong jaweueb lé Allah? Aneuëk kah nyang kujok bak kah? Mak, meuseuteukadi nyoe aneuëk miet nyang cék-cék nyoe aneuëk droeneuh. Droeneuh nyang peulahé. Darah droeneuh. Ro darah-darah neuh bak neupeulahé aneuëk nyan. Alhamdulillah, nyan aneuëk droeneuh. Tapi neuingat, nyan aneuëk nyan kon aneuëk droeneuh tok. Aneuëk nyan adalah hamba Allah. Anak-anakmu, neupeugah lé Allah, manusia itu adalah anakmu, tapi ingat, dia itu hamba-Ku. Aku titipkan padamu, mereka bebas daripada dosa. Ingat, hai manusia, Lôn titip hamba Lôn bak kah, hana dosa. Bék maté singoh iwoe bak Lôn, ijak puwoe dosa. Ka tanggong jaweueb hai ma, ka tanggong jaweueb hai yah, meunyoe aneuëk kah ipuwoe desya bak Lôn, man saboh rumoh kukutiek lam nuraka, geupeugah lé Allah. Bék cara meutuwah. Maka bertobat. Bék lé. Bék lé tapeubuet salah. Nyoe droe keu nyak mé ka peubuet desya, kon kah tok tamong nuraka. Ma-ma keu lam nuraka. Sabab desya tanyoe, tanyoe geujok bak ma. Hana dosa teungoh manyak. Gara-gara ma teuh hana geubi iéleumé agama keu geutanyoe. Hana geutem peubuet tanyoe nyang beutôi. Akhirnya tanyoe jeuet keu peundosa. Allah geutitip tanyoe hana dosa. Kenapa pulang dengan bawa dosa? Kiban cara lé ngat bék lé na dosa? Koh hubungan dengan syaitan. Kiban cara takoh hubungan dengan syaitan? Bék cinta kepada dunia. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Manusia yang tertipu dengan dunia, dia akan berada dalam neraka. Semoga geutanyoe nyoe akan geupeujeuôh lé Allah Taala daripada fitnah dunia, fitnah syaitan, fitnah nafsu. Ngon sabab tasantun aneuk yatim malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Semoga geutanyoe beutôi-beutôi menjadi manusia yang mati dalam iman. Bunoe lôn peugah ka na syarat untuk meureumpok ngon Nabi Muhammad, tanyoe na syarat. Nyang peurtama mati dalam iman, nyang keudua mati geutanyoe, tanyoe udeb lam donya nyoe bék jeuet keu ureuëng tinggai seumahyang. Nabi neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang han tem seumayang inong ngon agam umat lôn, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb ureuëng hana seumayang. Adak malam nyoe tasantun aneuk yatim, uroe nyoe takhanduri maulid, ngon Nabi Muhammad teutap hana meureumpok, meunyoe tanyoe han tatem seumayang. Nyan seumayang nyang ka tatinggai, takaza beubagah dan bék lé tinggai seumayang. Nyang keulhée, syarat barô meureumpok syafaat Nabi Muhammad, bék roh geutanyoe ureuëng nyang menzalimi antar sesama manusia. Bék lé tameupaki, bék lé tameudawa, bék lé tameulanya-ilanya sabe keudroe-droe. Saling tolong-menolong dalam kehidupan, karena di situlah letak kekuatan Islam. Hilangnya sosial dalam kehidupan, maka akan hilanglah separuh kekuatan Islam dalam dunia nyoe. Uroe nyoe Islam ka meuri leumoh dikarenakan geutanyoe gadoh tameudawa. Bék na lé tadawa-dawa. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Berpegang teguhlah di ateueh aturan Allah. Droeneuh ureuëng meukat, meukat laju syara meutuwah. Mita raseuki deungon péng nyang haleue, péng droeneuh peureulée lé agama Allah. Tanyoe nyang teungoh jak beuet, jak beuet beubeutôi syara meutuwah. Watée tawoe tanyoe tapeubeuet ureuëng, supaya ureuëng nyan ngai turi agama Allah. Adék-adék lôn mahasiswa, mahasiswi, nyang gata tajak kuliah, kuliah barangkapat ju adoe. Bék boh-boh umu, beulajar nyang beutôi. Nyan seulama ka kuliah, ka kuliah beubeutôi. Mak ngon ayah gata mengharap gata nyoe sukses, menjadi aneuk nyang berbahagia. Tapi bék ka peubuet dosa aneuk meutuwah. Watée ka tamat kuliah, mari kita rembuk bersama. Taduek tamupakat, peue tamupakat, gabungkan kekuatan aneuk dayah dengan kekuatan mahasiswa. Insya Allah akan lahir kekuatan yang sempurna menurut ukuran geutanyoe manusia. Bék gadoh tamupaki, bék gadoh peugah, awai kula hana beutôi, awai abeuet hana beutôi. Ketinggalan zaman, kolot macam lah. Gara-gara tameudawa-dawa lagée nyan, kafé uroe nyoe diilanya Islam dengan leluasa. Hana yo lé kafé keu Islam pakon, karena iteupeue geutanyoe hana lé kekuatan. Gadoh tamupaki, gadoh tameudawa. Tanyoe sepakat tawoe bak Allah teungoh uroe kiamat. Tanyoe mandum sepakat akan maté tawoe keudeh bak Allah. Mandum akan taéh lam kubu dan geutanyoe udeb lam donya nyoe. Kon tujuan tamupaki di sinoe, tapi geutanyoe akan tawoe berhadapan dengan Allah Taala. Semoga geutanyoe bisa mengambil faedah, hikmah daripada persaudaraan nyang ka lheueh neupeugét lé Allah dengan dakwah nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Nabi hana pernah neubeda-bedakan umat walaupun berbeda suku, berbeda tempat. Dakwah Rasulullah telah menyatukan semua jiwa manusia sehingga mereka menjadi al-Islamu kal jasadil wahid, bagaikan tubuh yang satu yang siap merasakan sakit dan senang dirasakan bersama. Semoga dengan na dakwah Maulid malam nyoe, geutanyoe menjadi manusia yang berbahagia dunia wal akhirah, neupeuampon ubena dosa, meusapat dengan Nabi singoh uroe kiamat, dan geutanyoe akan menjadi penghuni syurga. Jumlah infak bak malam nyoe nyang kana 2.553.000 rupiah. Péng nyoe akan diperuntukkan untuk pembangunan rumah BMU WPU Peduli yang beralamat di Aceh Tamieng, Kuala Simpang. Semoga infak droeneuh nyang kana, meunyo na ureuëng tamah silahkan. Nyoe sira lôn piôh hé riat meudua lhée minét. Meunyo na neuk tamah neujak aju keunoe bak meja. Meunyo andai kata hana, semoga infak droeneuh nyoe berguna bagi geutanyoe dunia dan akhirat, geupeutrok pahala kepada mak geutanyoe nyang ka takeubah dalam alam barzakh. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ighfir lana ya Allah dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma ya Allah, waghfir lahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat aina ma kanu wa kana kainu fil mika ya rabbal alamin. Bi barakati nabika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati judika wa karamika, wa bi barakati surati al-Fatihati ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Peusan lôn keupada aneuk muda, tulông adoe meutuwah nyang muda-muda, amanah nyang tapeugah bunoe, ci peutimang that-that ateupo, mak meugam nyoe aneuk yatim dalam gampông Lancang Barat nyoe beuna sie sikilo sapo, péng dari uroe nyoe tamita, beuna breueh bacut-bacut sapo, meunyo ék tapeuna santunan sibuleuen sigoe, cara ka lheueh tameurunoe, peungalaman ka lheueh na malam nyoe, bak reuncana tasantun lapan droe, tapi karena hasil kompak dan dukungan bersama, akhirnya tanyoe mampu tajok breueh saboh sak sapo nyang ata nyoe di luar reuncana geutanyoe, tapi Allah Maha Kuasa. Ini adalah pengalaman terbaik yang neubri lé Allah Taala kepada geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Usikum nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.